Omanyete bagoteba buna efenti nere iga aria tare star aria bosongo. Koreng'ana. Aria cultural. Mbuya mono. Baria mbachi gochesa kwerende onyuro. Onyundo. Nonyuro. Bono bono ndoche tomaeti kegusii. Nonyuro. Onyuro ninki? Nonyundo. Nonyuro. Erieta nonyundo mocheso gose Nonyuro. Mopira omocheso oria bwa goteba. Nonyuro. Onyundo. Nonyuro. Onyundo. Nonyuro. Tiga konyogerera nonyuro. Onyundo. Ah, nonyuro. Kieke bono gaki. Omocheso oria. Onyuro. Moch- bono omocheso Tiga kobere- abes- abesike bagachesire omopira omocheso oyio gose nabamura. Ore Tena getiara abaiseke. mono nyagetiara. Onyuro. Onyundo. Onyuro. Onyundo. Onyuro. Onyundo. Sawa bono tiga tokore iga, tiga abanto bateine naki, no inche bagosapoti onyuro gose na onyundo. Abanto ngoteba bare nkobaima ngoteba bare na onyundo bonsi pi. Ima ima Omonto ima onde ima bwensi ima ima omanyete ekegusii. enkobe chi'embarurane iga buna embura yature iga na onyuro. Naende buna tokonyora na onyundo. Nyasae ima Buna ima ima tokonyora na iga ba onyundo iga. eh. Buna tokonyora na onyundo iga Eh. nkobaima. Eh. Goika ngokorere egento. Gento ki ekio? Tiga ngotebe naki, Nyasae ime ime iga nonyure, ime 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 iga baba agagoka baba agagokateneine borere igoro nyonyure. Nonyuro. Tiga toganye tomanye nki abanto batebe. Eh tiga batebe. Nonyundo, kwani nenyundo yaye? Chinyundo bago Onyuro bagoakana. kwani enyurorogete.